Gamall draumur orðinn að veruleika í bílskúreinum í Reykjavík. Fyrir 40 árum fekk Grímur Jónsson, sem nú á níræðisaldri, ryðgað flak af 92 ára gömlu Henderson mótorhjóli í hendurnar. Honum hefur nú tekist að gera hjólið upp og sér fram á að geta farið á fyrsta rúntinn fljótlega. Ragnhildur Steinunn og Egill Eðvarsson hittu Grím og Henderson hjólið. Grímur, hér í bílskúrnum eyðir þú öllum stundum við að gera upp þetta Henderson mótorhjól. Já, ég hef sagt að þetta verið hjákona mín. Hjákona þín? Hvenær byrjaðir á þessu? Ég er búinn að eiga þetta yfir 40 ár og ég geymdi það fyrstu árin sem verkefni fyrir ellina. Þegar ég væri hættur að vinna, geta dundað eitthvað. Og það er núna, það er 3 ár síðan ég byrjaði að krafti þessu. Og þetta er að komið. Og þetta er hjólið eins og það var eða hvað? Já, þetta var svona. Hvað er þetta gamalt hjól? Þetta er frá því 1918, það er semst 92 ára gamalt. Og var Henderson þá aðalmálið í mótorhjólum? Já, mér skilst það. Ragnhild, augun í þessa gömlu auglýsingu sem að þetta birtist hvað í Íslendingi? Já. 1919? Já. Henderson á nýjustu gerð og með raflýsingu. Já. Þetta var það nýjasta nýtt. Já, toppurinn. Og hér stendur Henderson hjólinn hafa samskonar mótora og vandaðar bifreiðar. Henderson kostar hingað komin cirka krónur 2000 eða álíka mikið og góður reiðhestur. Já. Hvernig lenti þetta í höndunum á þér? Það var þannig að ég var í heimsókn hjá bróður mínum sem vann í Keni sem járnsmiður. Þá sá ég mótorinn inn á verkvaralager og ég fór að spyrja út í hann hvaða mótor þetta væri og þá var eigandinn þarna inn á verkvaralagerinu. Og ég fór að falast eftir þessu, ég var skotinn í mótornum og þá kom hann upp á dúrnum að hann var með stellið og hjólið og allt og þá var komið í brotajárnsög sem átti að fara í bræðslu. Og þetta var dregið á honum og svona lítur út í dag. Hvernig leit stellið út þegar það kom í þínar hendur? Það var ein reiðhrúga. Þannig að þú hefur í rauninni þurft að endursmíða... Ég er búinn að endursmíða mjög mikið af þessu. Við getum byrjað bara frá fyrstu hendi. Það er bara, já, ég myndi segja að átti helmingur að þessu væri endursmíðað. Hvað er til dæmis bara eins og þetta? Er þetta gírarnir á hjólinu eða hvað? Þetta er gíra, þetta er 3 gíra hjól og hérna eru þeir og svo er hérna handbremsa og svo er aftur fótbremsa hérna og náttúrulega hraðamælirinn. Þetta hérna er ádreipari. Þegar vélin er í gangi þá ítir á þennan takka, þá dreipar hann á sér. Flautan, það gefur góð hljóð. Og spegillinn í luktina, ég er nú ekki búinn að ganga frá rafmagninu. Ég var í 3 daga að slípa hann til þess að geta krómað því hann var svo holóttur eða mikið að pollum í honum. Og nú var hann alveg svo nýr. En hvað með, er þetta sem sagt upprunalegi mótorinn? Já. Og hvernig gekk að koma honum í gang? Það kostaði mikla vinnu. Ég þurfti að smíða alla stimplana, alla stimpilhringi, alla ventlastýringar, alla gorma, laga alla legur. Þannig að þetta var óhemmi vinna. Hvað var erfiðast við það að koma þessu hjóli saman? Ég hafði mestar áhyggjur út af magnetinni. Hvað er magneta? Það sem gefur neistan inn á kertin og kveikir í bensíninu. Er ekki erfitt þegar maður er búinn að dunda svona lengi í einhverju svona áhugamáli? Er það ekki erfitt að klára? Tímir maður nokkað að klára? Maður treinir þetta. Já. Heldur þetta sé eina Henderson hjólið hér á landi? Já, ég veit ekki annað. Þannig að ég hef alltaf staðið í meiningu að þetta verði eina hjólið. Og hvar ætlar síðan að geyma hjólið þegar
Þú hefur það ekki í skúrnum þegar það er orðið svona fínt? Ég verð með það heima hjá mig bara. Inn í stofu? Svölunum, yfirbyrðin svölum. Þetta verður bara möbla. Hvað heldur þú sért búin að eyða mörgum klukkutímum hérna í skúrnum? Ekki nógu mörgum. En hvað... Ég get ekki svarað þessu. Nei. En hvað kemst þetta hjól síðan hratt? Mælirinn segir hérna 130 er ekki, ég sé þetta ekki. Já, 130. Já. Og heldur að þú eigir eftir að þenja hjólið sjálfur? Það ætla ég að vona. Hringuna var nú ofarlega í austum. Ætlar að vera hringinn í kringum landi? Ég var með það í huga, sko. Já, já. Ég veit ekki hvað verður úr því, maður. En svo seitt kannski.